mémé madué ongkos sakadi sapunika mangkin. Kena ngudang badingan masih mémé nengil kéto. Ulian caon. Yén tiang ada nak mading nyak masih. Tapi ada Ada nak nyak. Sing. Sakéwala bibi. Dados matiosan sakadi asapunika darma wacana. Inanah Diah Kumparawati, bibi. Yata kalintang lis wayu, widagda pradnyan, weruh kelawan ikanan sastra, bakti kelawan Widi. Sayuwakti okan Palungguh Cokor I Ratu, seneng mawidi-widian, lista ayu jegég mawibawa. Sakéwala bibi. Sapunapi? Alang keli jani sing ngelah ning ané madan tunangan. To ning ranang mémé sebet dini. Nika sané mawinan sebet. Bener. Yén cara nang mangkin, ibuné ané nglarang ané madan ajuké kanji pangiwa, okané sing pasti okané kasebut masih nglarang kanji pangiwa. To paling ranang mémé sebet. Kéngkénan di cening pragat di paon kén ngoyong. Sira orang dua kéntana nyeneng ring paon. Yo, cening. Yé, nak drika ring gedong kan, makaon, nak tiang kan ampun kéntana perintah, oné ada kema, oné ada mangkin. Aduh, ngijak tuh. Yén kéto dijo cening, bibi. Dijo niki okan Palungguh Cokor I Ratu. Oh, enak ada di cening. Nggih, yén kéto titiang ané ngaokan okan Palungguh Cokor I Ratu. Ibu. Gusti Ayu, nih, nih, nih. Iki ampun, terus kemanyan, kok sakéné to dadéna. Ini kan uruk-urukan ié, bibi. Oh, iya, ya, titiang ada urukan, okan tua mula males. Icang ya orang males, orang males, sing ada uruk-urukan, ini uruk-urukan, sana, lagi kena orang urukan, ya. Siap. Wah, kuping mémé banget. Tadi aku bengong ngomong ini, ya, ngomong. Dari segi Ya. Yén kéné suba i déwa, né suba madan menék bajangé kaliwat. Oh, pirengin nak mangkin nak, baos ibu, ah. Nu kan i déwa demen ngoyong jumah. Ih, kan nak kéngkén nak sedia umah oyong jumah ya, Mak. Atap nak umah kan sing yang jumah oyong, Mak. Nongosing paon, pragat lali di tukad, deh. Sadian jalan. Kulit, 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 kulit. Tahu jak dangin. Benar gitu dia, dia main dah. Eh? Ya. Kenapa itu ada? Anu mangkin kita sira yang ibu kelawan kita. Kan ujang yang ujang. Apa ke orang yang ujang? Boleh tugas, mangkin. Wantian wangun-wangun sira yang Ya, Ibu. Lawan pariwara rai punika. Singgih, singgih, titiang Ratu. Apan gumi jani kedekan kali segara kasih. Liu manusane ngawak-ngawak, liu manusane ampah mai ke tengah alas. Apa pirang? Liu manusa kapat-kapat mriki ring tengahing wana, ring tengahing alas. Terus apa urusan aja ya, Mak? Sing ada urusane ajak I Déwa. Mémé ajak I Déwa kelawan Nyai mula dini tugas ngupuk pira alas. Itu tidak sira yang Betari kelawan mémé. Yén ada manusane, sang ada manusa ancampah marwan di kanan cakah cumangkah ngawak-ngawakin nugel punyan kayu ngawatian urut wenang dadi tetanangan. Ampun, uning Gusti Ayu. Nyén, bani-bani mai ke dengan setra, usah ke tenganin alas, usah ngasih alas. Buat apa dan nebang pohon gitu, kematian beburon. Kematian beburon. Terus kemudian patut dadi tetadahan, niki dadi penyejekan batu. Nah, yén sing mémé kelawan déwa kelawan nyai, ané nyaga alas cara jani bibi. Telah suba cara ditu di Uluwatu, di Sapunapi? Alas telah babah kéné manusa, beburon sing ada tongos lakar ngoyong, sing ada tongos lakar ngalih amah. Patut nika, sami dados hotél. Samar, gamang, toya, memedi, dija ngoyong. Dija ngoyong mangkin, no. Yén tadi tengah lapang, nih. Yén sing yo kemo mulih-mulihan di tengah manusa, yo usah kasih. Inggih. Tadi kéné, Ning. Sambilan di déwa kemo, jani nyén nawang, nyén di déwa ditu ketemu jodoh. Kemo di déwa ke penepi siringin alas. Sambilan di déwa nyaga-nyaga. Beburoné makejang, nyaga-nyaga taruhé makejang. Nah, ya, itu cocok yang Radén. Nah, ketemu ajak manusa, manusa yang anaknya bagus-bagus. Nah. Jangan samakan lain, ah. Ayo kita tunane varian lo. Singgih, singgih, titiang ibu. Luar kita. Ayo kita tunane varian lo. Kalau bibi paling wadah lagi. Singgih, singgih, titiang ratu. Petandang sira. Keluar ayo. Hati-hati kan. Siap-siap. Pulang langsung mana? Nih, Bu, nih, sih. Nih, Bu, sih. Nih, oh. Ali, ali.